Транс. Яны нездаровыя. Ой, Я до там бедронки пойду. Где ты знаешь, там Бедронка? Там есть. Там есть граница. Километры там, да. Чиполлино в ахуе. Помощь от НАТО. Здравствуйте, любители. Не-не-не-не-не. Мы робім зупу паўстанца. Так рабілі байцы касінеры ў 1863 годзе. Тым займаліся нашыя продкі. Калега будзе рабіць што? Для супа нам понадобится. Грамчэй кажы. Для супа нам понадобится А. сковородка, Ага. горячая вода. Водичка. Ой, это мы засыпали. Картошка, лук. Это мы знайшлі ў мясцовых фермераў. Тут нічога нашага няма. Одна консерва. Консерва. Это помощь от НАТО. НАТО помогли. НАТО помогли, да. Да. В чем суть? Мы будем делать зажарку. Сперва нам нужно произвести жирок, на котором будем это все жарить. Добра, Для этого мы немножечко растопим консерву. добра. Положим ее на гриль. Она быстренько растопится. Это займет секунду. Ты громчей казаць. Яны нічога не чуюць. Ничего не чую. Секунду. Ну, чакаем, аж это ўсё растопіцца. Тут у мясе вельмі шмат тлушчаў транс. Яны нездаровыя. Ой, блядь, не транс, а насычаных тлушчаў. У іх транса тут няма. Трансов не, это включайте. То хіба YouTube заблокуе. Добра, ну, карацей. І тут шмат насычаных тлушчоў, якія цяжка акісляюцца, іх можна выкарыстоўваць у якасці засмажкі. Але што? Напрыклад, у прамысловасці замест такога тлушчу выкарыстоўваецца какосавы алей. Але мы будзем выкарыстоўваць тое, што нам далі. НАТО прыдумаў Кастусь Каліноўскі. Давай, так. Так кидай, пофиг. Можешь оповедить, кто это с Костюшкой Калиновским? Кастусь Каліноўскі бегаў па гэтых гарах і ваяваў з расейскімі акупантамі. Вось. У 1863 годзе. На ягоным баку былі касінеры. Сяляне, узброеныя віламі. Віл, на жаль, у нас няма. Але ёсць шведскі натаўскі нож, фінка. Покажи нож. Нож покажи. О, такі нож. Что Добра. мы им только не делали. Робім засмажку. Тут, калі што, вода. Вось. А нам хопіць этой воды? Дольем если что. Добра. Вады у нас шмат, мы растапливаем снег, як сапраўдныя паўстанцы. Так. Блядь, горячо. Агонь мы распалілі без ніякіх там хімічных рэчываў. Мы выкарысталі бяросту. Вот. Это кора дрэва. Бярозы. Цыбуля. Чиполлино в ахуе. Добра. Никаких маленьких кусочков. Так не, ты спачатку цыбулю засмаж, а потым кладзі рэшту. Ну да. А ты бульбу просто закидывать будешь, так? Ну да, наверное. Добра. В сэнсе, у воду. Ну да. Правильно. Это стандартный суп паўстанца. Это придумали белорусы больше за 150 годов назад. Все, засмаживаем. Трэба засмажыць, і калі будзе жоўты колер, то трэба будзе это ўсё закидывать вось сюды. Я думаю, ты можешь бульбу уже закидывать у воду. Ты посолить не забыл? Забыл. Ну, забыл. Ну, все. Зараз. Закидывай бульбу и засолим. Воду. Бульба. Вот так вот. Так я. Вот так. Хай ведае свое место. Жар, конечно, не адский. Ну вось, пачакаўшы літаральна хвілінак 25, бульба прыгатавалася, і мы тую ваду, якая у нас варылася, і бульбу. Пералілі ў нашу засмажку. І суп паўстанца, пакажы кансістэнцыю. Турбо. Всё, суп супер, будем, Аппетитно будет. будем есть.